Kuv yog Faiv Ntaj, zaj nam no lub npe hu ua Faiv Ntaj. Kuv lub npe hu ua Tsheej, xeem Xyooj. Faiv Ntaj tsis muaj xeem suab, tus twg tham tau tag nrho. Xeem Tsheej, kuv lub npe hu ua Tsheej yog xeem Xyooj nyob Khej Me. Li no xwb. Nyob zoo, kuv ua tus ninja, kuv lub npe hu tias Lauj xeem Yaj nyob rau lub zos Xis Lais Dais, lawv hu hais tias จังหวัดเชียงราย nws nyob Chiang Rai. I in Thailand. My name is Mai Prisha Vanchai Prathan. Hello, nice to meet you. See you again. No yog li cas? Li cas Hmoob os? Kuv lub npe hu ua Yeej Coov. Kuv nyob lub zos Tsua Liab, nyob lub zos Tsua Liab Xis Lais Dais. Li no xwb, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv lub npe hu Voos, yog ib tug tub txib nyob hauv pab ninja no. Ntawm no kuv yog ib tug me nyuam liab, txhais tau tias li cas yog ib tug me nyuam liab. Me nyuam liab tej tawv nplog heev. Kuv nyob lub zos 12 Tshiab, kuv lub xeev yog Pho Yau, Pha Yau, Hu Xyooj Yav, xeem Xyooj. Ntawm no kuv yog tus tij laug, yog tus xib fwb Pov Yaj nyob tom Pha Yau. Kuv kuj yog nws ib tug tub kawm tes taw, kuj zoo siab uas tau nrog tus tij laug Xyooj ua ib zaj nam rau hauv no yog Looj Ntsej Muag tua tib neeg txaus ntshai tshaj plaws li. Yog hais tias leej twg xav saib no npaj siab saib rau lwm xyoo na. Li no xwb, ua tsaug ntau. Kuv Cem xeem Yaj nyob จังหวัดเชียงราย nyob Thaib teb. Zoo siab uas tau ร่วมงาน nrog tij Xyooj. Kuv yog Meej nyob rau Xis Lais Dais. Zoo siab ho tau tuaj nrog sawv daws ua kev lom zem nyob hauv no, kuv ua ib tug ninja thiab. Hnub no peb tuaj xeem no yog Faiv Ntaj thiab yog cov tub txib, cov ninja, ces qhov no lawv kuj sib zog kawg nkaus li. Raws li nej pom lawv kuj tes taw kuj siab kuj loj, yog leej twg txaus siab xav tau lawv los ua cov stuntman los yog tias cov tub ntaus tes taw rau hauv nej zaj nam los yog nej zaj movie tom ntej no, hu tau rau lawv los yog hu tau rau kuv, kuv yuav qhia tau lawv hais tias lawv nyob rau qhov twg qhov twg. Kuv hu ua Xyooj, xeem Hawj na. Ces hnub no peb tas qhov xeem no ho los mus rau yawg Thaij Duab no. Kuv lub npe hu ua Xia xeem Xyooj. Tej zaum muaj hluas nkauj Hmoob Amelikas xav nyiam koj. Kuv tus foos yog 08985201494 na. Tus hluas nkauj ntawd ne? Xia koj tus ne? Kuv tus los 02116650101. Neb tus me nyuam ne? Ib tug me nyuam no ob niam qhuav yug me ntsis nplees nram qab ke yug nrad los xwb na. Pib tub, koj lub npe hu cas no? Pov los? Pib tub Pov no, es koj yog xeem dab tsi no? Xeem Lis. Nej twb yog txiv tub es niam txiv ua cas tus me nyuam ho yog xeem Lis lawm? Es xyov tiag. Kuv tag nplees tom qab ke tawm pom cia muaj tus me nyuam no nrog wb xwb na. Puas tseem thaij lawm? Li no xwb. Nyob zoo. Hnub no yog hnub tuas caum ntawm peb na, peb muab zaj nam no xaus rau qhov no, peb tua yawg hlob Faiv Ntaj thiab yawg cov tub txib xiam tas ntawm no ces peb qhov no tag li no lawm. So, txuas ntxiv saib rau zaj tom ntej no thiab yog peb ua qhov twg tsis zoo los thov nej ho qhia tuaj rau peb na. Es peb no zaj no hu ua Vim Txoj Hmoo, muaj sib ntaus ntau heev. Leej twg nyiam li cas los hu xov tooj thiab sau ntawv tuaj rau peb. Tus xov tooj yog 651592813. Kuv hu ua Angus, ho lub npe Hmoob hu ua Xyooj, xeem Hawj. Kuv yog Faiv Ntaj, yog huam nab laib nyob rau zos Khej Me. Tuaj ua zaj no kuj yog ib zaj uas ua tau rau kuv tus kheej zoo siab heev hais tias peb ua yam li uas tas lub siab lub ntsws uas qhov yuav pab tau, kom ua dab tsi Xyooj tsis txhob tu siab qhov twg. Yog hais tias peb txawm hais tau lus siab lus hnyav li cas los kom tus sponsor no yom, sponsor txhob xav li cas. Kuv yog ib tug laib nyob rau pem Tshee Lais nyob rau lub zos Xim Las Dees na. Kuv lub npe hu ua Charlie na. Kuj tau nrog kwv Xyooj ua leej nees no kuj yog tias zoo siab thiab txaus siab thiab kom tias peb ua tus leej nees no kuj pom tau paub tau tias qhov no kuj yog ua tau ib qho zoo rau sawv daws thiab. Thiab qhov tom ntej no yog kom peb cov phooj ywg los yog cov nab xib lees txhua leej txhua tus tau ua leej nees no lawm los tseem yog peb sawv daws sib tso dag li cas los tso tau siab tau qes los kom sawv daws sib zam txim na, yog txog kev tso dag xwb. Ces hais li no rau nej sawv daws paub. Kom uas cov phooj ywg sawv daws pab yuav thiab na, pab yuav thiab. Ua li pam tas Xyooj hais, qhov twg tsis zoo los nej qhia, vim hais tias peb ua peb tsis paub mas coob coob tus thiaj pom. Nej pab yuav thiab. Li no xwb. No yog ib yawg ninja tis los nkas haib heev na. Kuv lub npe Lauj na, xeem Yaj, nyob ntawm lub zos Phav Taaj tuaj, tuaj pab tib Xyooj ua zaj nees no, kuv tus ua zaj nees ua ninja na. Nyob zoo tau sib ntsib, thov saib zaj nees no tom ntej no. Xis no peb tuaj nyob saum lub roob, nyob saum av liab ntawm no peb tuaj thaij xis Paj Ntaub mag khiav, ces Faiv Ntaj lawv caum nws, ces nws khiav Faiv Ntaj cov tub txib na. Ces tab tom tuaj thaij qhov no, tab tom tag nrho qhov no, tus no yog Paj Ntaub. Puas sab thiab? Sab tsis muaj dej haus. Khiav Paj Ntaub, tab sis nws qab qhuav tag na. Muaj yog tsis nqa tuaj xwb. Ces li no xwb. Ces tos rau cov no, cov no los yog ua hauj lwm heev, sab kawg nkaus cov no, ntsia cov nqa cov no, kwv koob. Ces tus tom no yog tus, ib tug ua hauj lwm zoo heev na, yog no na, tus phej me kaub kim. Koob plooj tag os. Ces los so tus me maiv ab maib no, tus hlob na, Koob Txhis na. Peb nyuam qhuav thaij nws xis tag nrho. Xib fwb na, xib fwb twg lawm? Koob Kim, koj tsuas tias nej sawv daws pab txhawb nqa kuv zaj nam no thiab, zaj no zaj thawj thawj zaj, ob peb zaj kuv thiab, zaj no zaj kuv ua tus play haib tshaj plaws na, play loj thaum nploj haib thaum me na. Ntxim hlub heev na, li no keej heev os. Qhia rau nej li ntawd. Koj siab saib tau ob tug play nyob ua ke, seb yuav lom zem thiab yuav haib mus cas na. Tus ne plaub daj hais ntej. Kuv lub npe hu tias Ntxhi Xyooj no. Kuv lub npe hu hais tias Paj Muas no. Kuv lub npe hu hais tias Thoj Hwm no. Kuv lub npe hais tias Koob Xeem Thoj no. Kuv npe tias Koob Kim no. Lub npe tiag tiag ne? Npe tiag tiag. Npe tiag ne? Lub npe hu tias Pov. Pov Yaj, Pov tsi? Pov Xeem Lis. Pov Xeem Lis. Vim Txoj Hmoo. Kuv yog tus me koob na. Vim Txoj Hmoo no na. Kuv yog tus naiv ej. Ho tus no mas yog kuv tus me ntxhais os. Me ntxhais. Kuv niam. Koj tus tsis haib li. Tus no yog dab tsi Txhiaj Tub na. Nws tsis ua puab kais. Peb mus pauj yeem na. Kuv yog Txhiaj Tub na. Txhiaj Tub xeem Hawj na. Saib, Faiv Ntaj raug nkaug qhov no hauv tshab plaws tom kab qaum na. Zoo nraug kawg na, yog no kwv os, leej twg yuav poob kas ua nam, leej twg xav tau ua hauv nab laib los tau na. Taw tes ncaj na. Cov no yog cov ua hauj lwm zoo tshaj plaws na, cov no na. Pab sib zog, sib dag sib zog kawg nkaus li. xyuas tus me